Ampura niki tiang buka masker. Nggih, suksma niki antuk galah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, rahajeng tengai niki nggih, alit-alit nggih. Napi rahajeng semeng? Ya, rahajeng tengai sampun. Nggih, suksma niki nggih. Ring galah puniki titiang jagi ngicén satua. Yén nak nikang sebenarnya kadi mangkin nak dados nyatua, nak kari nyakan dedari ring swarga niki nggih. Pun nyanan sing dedari ya. Alit-alit uning satua niki, satua Bali, nanging mirengang? Napi ngéén gadget gén nggih, ngéén HP gén nggih. Nggih, mangkin Ibu jagi ngodarang satua Bali sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Nggih. Wénten katuturan satua sané sampun satuang niki nggih. Wénten ané madan Mén Sugih. Uning anak sugih? Uning. Nggih, anak sugih liu ngelah pipis, liu ngelah tabungan. Puniki nabung ring LPD Kutuh Kelod nggih. Jeg liu ditu depositona. Tanah liu ngelah, toko liu ngelah nggih. Nanging Mén Sugih parilaksanane jelék saja. Biar ia sugih, nu masih tetep iri hati tekén nak lacur, tekén nak tiwas. Duleg sajan tekén nak tiwas. Bianan isi demit, jeg pait makilit. Kéto nyen parilaksanane sugih. Nah, malénan sajan Suksma, Bu. Tekén Mén Tiwas. Uning anak tiwas? Uning. Uning, nggih. Yén anak tiwas, nénten madué napi, nggih. Nggih. Harus saling ketabungan, saling ngedeposito. Jeg baas anggo jakan mangkin ya ten ngelah. Mén Tiwas geginane luas ka alas. Ngalih saang, ngalih jukut paku, adepa ditu lantas di peken, belianga baas, pang ngidang ia nyakan. Kéto nyen geginane Mén Tiwas. Yadiastun ia tiwas, Mén Tiwas anakne parilaksanane becik. Demen matetulung. Nénten taén ia iri hati, biar ia ten ngelah. Ten taén iri hati tekén nak sugih. Pokokné ia jeg hidup seadanya, sederhana. Kénten nyen parilaksanane Mén Tiwas. Nah, jani sedek dina anu, Mén Tiwas lakar ngayeh anget. Jeg sing suba ia ngelah api. Ditu lantas ia ngidih api sig Mén Sugih. "Om Swastiastu, Mbok Mén Sugih. Baang ja tiang ngidih api, Mbok. Tiang lakar ngayeh anget." Kéto ya Mén Tiwas. Jeg nambras suba Mén Sugih. "Eh, Nyai Tiwas. Aduh, jeg kéné sajan idup Nyainé. Jeg kayang api Nyai sing ngelah. Mih Déwa Ratu. Né, né, mai malu, mai malu. Né, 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 aduh, jeg kenit sajan duur nira uli ibi né. Jeg kenit sajan. Nyak Nyai ngalihin kutun cang né, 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 mai, mai. Né, né, ada jeg nyak. Nyanan baanga baas acrongcong." Kéto betné Mén Sugih. "Oh, nggih, Mbok, nyak, Mbok. Tiang nyak suba ngalihin Mbok kutu." Ditu lantas Mén Tiwas ngalihin ia Mén Sugih kutu. Aduh, Déwa Ratu, kutuné Mén Sugih. Jeg, aduh, mabraraan. Kéné kanti Mén Tiwas. "Mimih, Déwa Ratu, jeg kéné mirib kutun nak sugih. Aduh, kutuné liu, panak kutuné, taluhné, aduh, jeg sajané." Seleb masih ia Mén Tiwas ngalihin Mén Sugih kutu. Bakata taluhné aid, srét, krepet. Bakata panakné bé, kepes. Biin inané gedé to bakata, krepet. Aruh, jeg bes keliun da kutuné. Kanti suba jani tengai. Adi telah suba jani kutun Mén Sugih. Nah, ditu lantas ia baang upah kuda sing. Congcong. Congcong. Aru kendel kenehné Mén Tiwas. Mih, jani suba payu suba jani tiang ngaé bubuh. Aru kajangin sambel nyuh matunu mancak. Mih, misi lantas jukut, apa dah to, nah? Jukut paku. Waduh, jahan, misi pusuh priséna. Mih, kéto suba kenehné Mén Tiwas. Nah, jani Mén Sugih, biin suba ya sak-sak sék-sék. Aduh, biin ya, jeg bakatang suba bén jani Inang Kutu. Mih, Déwa Ratu, ditu lantas ya malaib ya Mén Sugih, mulihné Mén Tiwas. Sada bangras. Wéh, Mén Tiwas. Né, né, né. Kutuné bakatang ia né, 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 oh. Né, né, né. Mai, ulihang to busan, baas cang busan to. Aduh, Mbok, nak sampun dadi bubuh, Mbok. Niki nak kanggo batiang cerik-cerik, Mbok. Ayo, ayo, Mbok. Ayo, Mbok. Jeg sajan ngeten. Nah, mai, bubuhné bakal aba cang mulih jani. Kéto ya Mén Sugih. Sebet kenehné Mén Tiwas. Ngunduhang awak cara kéto. Nah, jani sedek dina anu, biin jani Mén Sugih ngorahin Mén Tiwas nebuk padi. Ditu ia akuina baang basa duang congcong. Nyak ia Mén Tiwas ditu nebuk. Gledag, gledug, gledag, gledug. Biin tapénéné, biin ingsakiné, kanti lantas kedas ditu. Baang lantas ia upah baas duang congcong. Biin kendel kenehné Mén Tiwas. Aduh, jani suba payu nyakan né jani. Kanggo nasi moran, misi sambel sera, misi jukut paku. Aduh, jani dékné. Kéto suba kenehné Mén Tiwas. Nah, jani Mén Sugih biin nika daya. Biin bersihin baasné. Biin alih-alihin. Jeg bakatana biin latah duang mulih. Nawang cerik-cerik latah, uning latah? Ah, nika wénten jeg di baas biasané. Padi nika nggih. Ah, nika adané latah. Coba cingakin. Yén mangkin asan wénten baas nak kénten misi latah nggih. Ampun meli di warung mangkin. Ten ada nak nebuk nggih, alit-alit nggih. Ah, nak nebuk nika untuk padi nika. Nggih, ah, nika adané latah nggih. Nah, jani Mén Sugih malaib ia mulihné Mén Tiwas nggih. Eh, Nyai Tiwas. Jeg sajan ngeten Nyai yo. Orén magaé sing kuarang tek. Né, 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 tolih, né, né, né. Nu misi latah né bén duang mulih. Ulihan baasné busan tuané. Mai apa? Aduh, Mbok, ampun dados nyakan tiang, Mbok. Ampun dados nasi oran, Mbok. Nah, to mai apa? Jajan ke tanah nasi to apa mai? Oh, né misi sambel sera masih kaba mulih dini. Kéto ya Mén Sugih. Amat ya nggih, jelék sajan pokokné bikasné kén nak lacur. Padahal ben nawang nak lacur to Mén Tiwas. Oh, kéto nyén jelékné Mén Sugih. Nah, jani, oh, sedek dina anu, Mén Tiwas luas jani ia ka alas. Ngalih jukut paku. Sambil ia mesel-selan awakné. Aduh, Ratu Betara. Adi jeg sajan kéné ngeten. Adi kéné nasib titiang, Ratu Betara. Kéto ia Mén Tiwas mesel-selan di alas. Nah, jeg tau-tau teka suba lantas kidang. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Eh, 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 eh. Nyén to krasak-krosok. Nyén to krasak-krosok ditu. Tengkejut ia Mén Tiwas. Aduh, aduh, kidang teka bisa ngomong. Eh, jero kidang, tiang nika jero. Tiang Mén Tiwas nika jero. Mih, apa ditu alih Mén Tiwas? Apa? Tiang ngrereh jukut nika jero, ngrereh jukut paku. Jagi ada tiang ka pasar. Jagi tumbasang tiang beras nika jero. Oh, kéto. Mih, pedalem bén Mén Tiwas, Bu. Né, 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 né. Nyak Nyai nyeluk jit nirané. Nyén nyak nyeluk, nyeneng, baanga ja upah. Mih, nyeluk jit. Oh, Bu. Jit, oh, nyeluk. Ah, oh, nggih, nggih, jero kidang. Nyak ampun tiang nyeluk. Nah, ditu lantas ia Mén Tiwas nyeluk jitné jero kidang. Ya seluk ajitné, ya pesuang liman. Wah, jeg misi napi to? Jeg misi mas liu sajan yang mas né. Misi gelang, misi napi buin? Misi bungkung, misi kalung, aruh kendel kenehné Mén Tiwas. Aduh, suksma Ratu Betara, suksma Ratu Betara. Ya mara suud ngomong kéto, jeg ilang suba I Jero Kidang. Nah, ditu lantas ya Mén Tiwas ngéncolin ya lantas ka peken. Neked di peken, ada bedik mas-masan, ada pagelang gedé, ada bungkungné. Nah, nika lantas ya meli baju, meli baas, nggih, meli ajeng-ajengan nasi, baanga panakné. Nah, sekatah nika kehidupan Mén Tiwas berubah. Nggih. Nah, jani Mén Sugih tepuk suba lantas Mén Tiwas suba masalin rupa né. Jeg suba jegég, suba bersih jani. Pein suba ya Mén Tiwas kén Mén Sugih. Sledam, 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 sledam. Wih, wih, Mén Tiwas. Adi cai suba malénan sajan jani. Nak ija bakat nyai pis ngidang meli mas-masan? Kéto ya Mén Sugih. Pasti nyai ngemaling, oh, pasti ngemaling, ulian ngemaling né, sing ulian ngemaling, apa ya, bisnis cai sing ngelah, nyai sing ngelah, gegaén nyai ngalih jukut paku, kéto ya Mén Sugih. Oh, ten, Mbok, tiang ten ada, ten nika ngemaling. Puniki, Mbok, tiang geninin nak luas ka alas, Mbok. Ditu tiang nepuk Jero Kidang. Nah, orahina tiang nyeluk jitné, Mbok. Jit tiang orahina nyeluk. Jeg tau-tau jeg baanga emas tiang jeg I Jero Kidang. Oh, kéto. Mih, ada luung nasibné Mén Tiwas, ha? Kéto ya Mén Sugih. Ditu lantas Mén Sugih ngelah buin nika daya jani ya. Mih, jani awak suba jani pura-pura suba jani né dadi Mén Tiwas. Ka alas malu jani. Nganggo ya Mén Sugih baju cara Mén Tiwas, baju srét-sét, kaman srét-sét. Ka di alas, pura-pura masih ya, jani nyaru-nyaru ya, ngalih jukut paku, ngalih jukut paku, nah. Jeg tau-tau teka suba saja Jero Kidang. Jeng, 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 jeng. Ya, eh, nyén to krasak-krosok ditu? Nyén to? Wih, demen suba kenehné Mén Sugih. Wah, Jero Kidang suba teka jani. Oh, tiang nika Jero Kidang. Tiang Mén Tiwas nika, Jero. Eh, Mén Tiwas? Nah, apa alih ditu, Mén Tiwas? Eh, tiang nika, Jero. Tiang ngalih jukut paku nika, Jero. Kéto ya. Mén Sugih nyaru-nyaru dadi Mén Tiwas. Oh, kéto. Mih, pedalem ya, Bu. Nah, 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 seluk jit nira, nah. Nah, nyak nyeluk jit nira. Nyanan, baanga jeg upah. Mih, éngkén ya Mén Sugih? Pasti demen ya, nggih. Wah, jani suba maan mas nih, cara Mén Tiwas. Kéto apa kenehné Mén Sugih. Ditu lantas ya ngéncolang Mén Sugih. Cek. Ah, cek seluk kéto jitné Mén I Kidang. Cek seluk, ah. Ya seluk. Wah, jeg langsung malaib suba jani I Jero Kidang. Aduh, ajak ya ka pangkung, ajak ka dui-dui, ka ket-ket. Tulung, tulung tiang, tulung tiang, Jero Kidang. Tulung, ampura, ampura. Kapok tiang, kapok, ampunang tiang kéné. Ampura, ampura. Nah, ditu lantas ya I Jero Kidang ngeles lantas limané Mén Sugih. Telah suba awakné Mén Sugih matatu. Telah awakné kena tatu. Adéng-adéng ya Mén Sugih mulih neked jumahné. Telah suba awakné. Ngalih milehan suba, ngalih balian, ngalih dokter. Jeg sing ada ngidang nyegerang, sing ngidang seger-seger. Adik-adik sareng sami, nggih. Napi wau suksmaning satua wau uning? Nggih, iraga dados manusa niki ring mercapada nénten dados napi saling iri hati sareng anak lianan, nggih, mangda sami saling asah asih asuh, nénten dados duleg tekén anak ten ngelah, nggih, ten dados, ten dados. Istilahnya ngebully ten dados alit-alit ring sekolah, nggih, ten dados ngebully timpal-timpal, nggih. Nggih. Nah, ngiring sareng sami mangda saling asah asih asuh. Manyama braya tukukuhin rahayu kapanggih. Inggih, kocén kangkung sampun seru, kirang langkung titiang nunas geng sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Iya, tepuk tangan yang paling meriah lagi sekali buat penampilan Bu Gung Bintang, masatua Bali. Nggih. Suksma.